VDC Chairman Jisu Kemprai Ahok Petke Arpukang Hantang Lupusi EM Konseng Rongpi Pachini. Karbiang Long Moms Dancing Star Semi-Final Kachapate. KADCC Amaipu Minister Barim Khorsing Ingti Pregrama Constituency Along Humru Dambomlo. Adap Kangsam Adap Kimia Karompachilo Kadugoi Pansatami Pinilabang So Adap Abirta Longpen Elisami Julie BP Nonarjekta Birtang Tonpen. VDC Chairman Jisu Kemprai Pan Kenep Chegalong Nitum Kipudunji Thang Alamabe Lapanilitum BJP Lake Kecho Panglim Ajutang Ninghang Hepusi EM Konsing Rongpi Perangkia Mayalong Pangda. Kedamtang Paikuni ni Pai Kreke Thom Arni Hauraghat VDC Chairman Jisu Kemprai Pan PMAYG Ahemso Kikimalong Tangka ke Hangdunpu Akoipen Police Anti-Corruption Salatum Nep Ingnang Cheklo. Laswapi Puthot Arni Mate Kedamtang Paikuni ni Pai Krepli Arni Hauraghat BJP Klembang Phuatum Laswa Phuthak Pherangkia Mai Kapadoa Hut EM Konsing Rongpi Lamklar ki Pipona Tengke Jisu Kemprai Alanglipanke Kedamtang Pai Paya Chiklo ni Pai Krepho Arni Mate Independence Day Api Pensi VDC Chairman Arpupen Kang Thantanglo Muthe Akimi VDC Chairman Pektong Teako Ajahak Akimi Nangkele Scheme Hehui Kapalangjia Phansi Kibi Ponchot Lapen Alang Lepan Sorkar Pen Kipia Gari Setame JN to Dead Lupusi EM Konsing Rongpi Pen Baklar Pon. So এই কথাটো ক্লাৰিফিকেশনৰ কাৰণে মই আপোনালোকক আজি মাতিছো আৰু ইছু কেম্প্ৰাই তেখেতৰ লগত যি ৰেড হেণ্ডেড যি ধৰাধৰি হৈছে এইটো তেখেতৰ ব্যক্তিগত হ'ব পাৰে কিন্তু আমি তাত মই সোমাবলৈ নাই আৰু VDC চেয়াৰমেন তেখেত বৰ্তমান এই পদত নাই মানে আমি দুনাকৈ আমাৰ হাতত ভিডিঅ' আহিছে এইখিনি আমি মানে গম পোৱাৰ কাৰণে আমি তেখেতক মানে 15 আগষ্টৰ পৰা তেখেতক আমি পদৰ পৰা পাইছো EM Rongpi Kaning Jetua Tengke Jisu Kemprai Kachingnang Chekalong Nilitum Thang Kipudun Jalang Abe Athe Nilitum BJP Asongalongke ke Choke Panglema Jutang Ninghang He Lapen Isihini Abirta Alo Lapen Channel Along PMGSY Pusi ke Jongpon Setame Ahok Petke Bangso Alamki ke Klangke PMAYG Henlo Anparta Halapulang ki nang ke Klang Ahem Setame Tang Edlo Pusi Nili Birta Long Puta EM Konsing Rongpi Pherangkia Mayalong Ningje Habar ke Hatpen Harsing Rongpi Karbiang Long Lai Karbiang Long Moms Dancing Star Atum Patir Biponsi Paya Tumaphan Aning Kaparung Ponja Phanpura Online Pen ke kan kachapate ki Biponalong Ong Dungatum Semi-Final Angdengan Chepali Durin TC KAAC Adonri Adungkidu Kalakendra Along Semi-Final ke kan kachapate Padu Pontanglo Muni Ratumalong Anutin Alongta Kithekere Arnam Kipido Lapen amethang ke thekeria sonamung ke doan kachapaklang je phan adi maklong kachelong lepen ke sar ke klinanga tumta dokok titi ke thekeria son kachapaklang ke anutin na tumta kachapaklang ke nang sot po jok Karbiang Long Moms Dancing Star atum matha ponsi paya tuma phan ke kanavar sai piponlo bangso ke kan pinang anar ni pen nang chipate bom bang bomsi ke damtang phaikuni ni phai krebli arni anke semi final angdeng an nang le roklo Semi-final angdeng ki biahut KAAC EM Kache Rongpi Aluhi Sarpi Aman Pen Chetong Dunsi Manpeng Aluhi KAAC MEC Sima Ronghangpi KAMDS Abidi Sarpi Lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang Achor Kache Teronpi Lapen KAMDS Amaipu Singja Tiswatumta Chetong Dun Semi-final kekan kachapate kicheng longjia phanpura Kachetong Dun Aluhi Sarpi EM Kache Rongpi biahin pen ingpu pidonsi pangcheng ponlo Setapi, okol ikan dan kalau belek akam, setapi itu masih akam itu jadi, supir so asal akam itu pekam sejauh pek apa ini kedua mereka ini dan itu kacurong atau pemikiran mereka curong. Payatum kekan kachapati along kecheng si anong elake suring ko rapho ingdeng hini anong e suri krepho lapen ingdeng ke thom anong e suri kep atangka panong piponlo
Semi-final kekan kecepate along nongnam kacetang klub Karbi Langmarjan Ceparjana Bangthi Sierlibon Baby Barithe England lapen songsar bongroma tumpensi kangkrung kangsai Japan langcari dunlo. Rosan Hansi report Karbi Englong live. Karbi Anglong lapen Nagaland ahoy Lahorijan along kido police patrol post Raikom Saikiatum kido ketak ketir tippen kidolong Japan pura kiramtang Paikuni ni Pai Krepli Arni Agustin Kramsa Methang Longli Apata Hodailum Lason si Karbi Anglong lapen Nagaland ahoy along Kaiki Amat ahoy alam ki penajok Kacharvo Saisi dobomlo Bangsuang bong mati bangso ahoy Lahorijan along kido ahoy along le kelang charibom police patrol post atum monon phita kithir thep kidolong jib aphanpura Agustin Kramsa methang along le apata chipidamsi kithir thep adim longpon Bangso ahut BBP kelang charia bangphu kelang charipon Karbi Anglong SP Debojit Deuri DC DFO Jagannath Rongpi Chetongdunsi bangso longle apata kipi kapajir ponalong RDP don Lapuson ahoy kacharai kom je aphan aning kemi abangphu Agustin Kramsa amina along le jinghon he pin pen lapuson asai kedeng pon ke kemesen asai lupusi ningje pon renti halpu Agustin Kramsa pen kaningje ke ahoy kacharai kom pon thek je aphan si thir the police patrol post ke paduji aphan si longle chipi lupusi ningje pon আজি এই মাটি বিষয় আপোনালোকে সুধিছে মাটি দিয়া তাৰমানে এই বৰ্ডাৰ ইস্যু বহুত থাকে ইয়াতে আৰু আমাৰ ইয়াতে ল এণ্ড অৰ্ডাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন সব আহি কিনি মই আজি পৰ্টাটো হেণ্ডঅভাৰ কৰিছে কিগুণ হেণ্ডঅভাৰ কৰিছে ক'লেতো ইয়াতে বৰ্ডাৰ এৰিয়া বিৰাট ডিষ্টাৰ্ব হৈ থাকে আৰু বৰ্ডাৰ যোনটো সীমাটো আমি যেতিয়া ডিফু আহিছিলে 1980 যেতিয়া আমি ডিফু অহা টাইমত আমি দেখিছোঁ আমাৰ কাৰ্বি আংলং সীমাটো মই যোনটো দেখিছোঁ এইটো ধুবিনালালৈকে আছে এনেকৈ আহি ইয়াতলৈকে পাই গ'ল Dilaiben Bijoy Rongpi Karbi Englong live Congress Rajchare Asong Ansose Kepang Tangpen Kewangji MLA election nahut Congress Rajchare Asong Kachapahai pon Vekja Phanpura KADCC Amaiphu HD Minister Barim Khorsing Ingti Ahinpen a constituency 3 along Kahumri Kapadopon Bom Asonsi Korkanthi constituency along ta Humri Damtanglo Korkanthi Mondol Congress Committee atum patir piponsi kidamtang phaikuni ni phaikre pli arni por phaikre esira achiti malom dhendaghat pathua klamalong KADCC amaiphu Minister Barim Khorsing Engti Humri Damsi mai padodam KMCC amaiphu Harsing Kro kachapahemphu amayalong KADCC amaiphu Minister Barim Khorsing Engti aphan alohi sarpo aman pekpon Lason Thaksi Alohia Manpen APCC Lamjai Sarpo Lapen KADCC Achunbang Dr. Mongwe Rongpi Chunbang Sonjip Teron Dunmaipu Ratul Teron Lapen Block Congress Amaipi Atumpen Danglok Penangan Congress Asongjapo Songjapia Tungta Chetong Dunsi Mai RDP Don Mai along BJP APHLC Lapen ASDC Rachari Asong Atum Pangrum Pet Don Craner Cap Aralatum Congress along Chepa Ogdun Angtek Chepaklang Dun Rentisi Kebangji MLA election ahut ke Ongdung Avot Pen Congress aphan ke Pahai Dunji aphan Lamchak Chipipon Renti Mai along Kachetong Dun Aluhi Atum Kejaya Tenke Non Kebangji MLA election ahut Congress Asong Atum Si Kachari Ajakong Chebang Tuvekpo Lapen Dak Karbi Anglong Setami Long Thom Adimke Congress Atumsi Highway Pupusi Ningje Ponrenti BJP Rachare Asong Atumke Radaphan Kachong Thulok Asorkar Puke Radatumta Chini Pamisi Ongdong Abang Pubang Piatumke Congress along Wang Bomluputa Ningje Thurenti Sonsi kedamtang Congress atum kachari ponahut Radaphan Akimia Sai Kiklempi Kaching Thuramu Kiklem Kapaching Barpi Pon Lapen Mon Sampen Kido Ketak Thulongjia Phansi Congress Pen Pregjam Havar Mai Kapadodama Ling Setame Congress Asong along Pregjam Rachare Asong atum Congress along Nangkachapa Ogdunatum Wang Bomluputa Mai along Radaphan Thanpachini Ponsi Kewang Jiningkan Surehinira Inkorai Seninkanahut MLA election ahut Korkanthi constituency penta Koson Pensi Ki Ongdung Avot Kachapalong Dun Pen Kachapahai Dun Thekja Puthakta Kachathan Chimun Paduponsi Mesen Pen Mai Pachunpon Ilitum Karbi Anglong District Congress ahin pen continuous law ilitum amaipu anparta Montri Barim anparta CM Barim
kai khorsing ti alang li bang dode sang se alang li mondoltin IMSC homostitin alang li tour program nambo tapen ratum pen stami litum support kelong miu non ke kadu weda chini sokro dampor sitame ans tame ala ratum stami kam chi usi me thang kam chi usi alang litum dak congress meeting long nang wang lo nang join la pen pini sitame inquiry si aporial pen BJP APHLC pen AGC pen chi usi da congress long ke join dum ta dolo pela son thot si ilitum my meeting e do links tame APHLC BJP pen AGC pen chi usi ratu mangke ilitum long ke join dum bom la bangke ang thek miu non ke wangji ningkan surhini ra inquiry si election phan ke la bang ang thek miu Dok moka pen sem singing ti Karbiang long live. Akiro bajilo nani tuma phan apor bajipi pen birta nang lang do na pon pinya da birta ke na pon si kang tonek lo.